Cerita dongeng Semut Sombong Terjebak di Lumpur. Dongeng ini dari negeri Filipina. Pada suatu hari, terjadi badai di sebuah hutan. Angin kencang merobohkan pepohonan. Hewan-hewan berlarian menyelamatkan diri. Semua hewan terancam, kecuali hewan-hewan yang memiliki sarang di dalam tanah, seperti semut. Ketika badai telah reda, muncullah semut dari dalam lubang di tanah. Ia melihat keadaan sekeliling hutan yang menjadi porak-poranda. Banyak pohon yang bertumbangan tumpang tindih. Beruntung sekali aku menjadi semut, kata semut kepada dirinya sendiri. Saat itu, tidak jauh dari tempatnya berdiri, ada seekor ulat yang berusaha merayap ke tempat yang aman. Rupanya, ulat itu terjatuh dari pohon. "Hei ulat, kasihan sekali kau. Alangkah tidak enaknya ya jadi dirimu," ejek si semut. "Emangnya kenapa?" tanya si ulat sambil terengah-engah. "Kau tidak bisa berjalan seperti aku. Jadi kau tidak bisa bersembunyi saat badai tiba. Memang menyedihkan ya makhluk sepertimu itu. Lihatlah aku bisa berjalan dengan cepat," ujar si semut dengan bangga. Ulat jengkel mendengar ejekan semut, namun dia tidak mau berdebat. Ia terus berjalan mencari tempat berlindung. Sementara semut lanjut berkeliling melihat-lihat keadaan sambil menceritakan berulang-ulang kelebihannya kepada hewan-hewan lain yang dia temui. Hewan-hewan lain menjadi muak mendengarnya. Begitulah perangai semut nan sombong. Sampai pada suatu hari, ia kena batunya. Pada suatu sore, semut yang sombong itu sedang berjalan-jalan di tempat yang tidak jauh dari sarangnya. Di sebuah jalan tanah yang becek dan berlumpur, semut berhenti. "Waduh, jalannya becek nih. Aku harus lewat mana ya?" pikir si semut sambil mencari akal untuk menyeberangi jalan yang becek itu. Kebetulan di dekat situ ada sebatang ranting kering yang tergeletak. Semut segera mengambilnya dan meletakkannya di tengah jalan becek itu sebagai jembatan. "Haha, aku memang pintar," kata si semut dengan penuh bangga. Namun, saat ia mencoba berjalan melintasi ranting tersebut, ia jatuh terpeleset. Tubuhnya terhempas ke dalam lumpur yang lengket. Segera dia berusaha untuk keluar dari kubangan lumpur itu. Namun lumpur itu ternyata lengket sekali. Sekuat tenaga dicobanya untuk keluar, tetapi tidak bisa bergerak sampai tenaganya habis terkuras. Semut mulai ketakutan. Keringat dingin mengucur dari keningnya. "Aduh, bagaimana ini? Kalau tidak ada hewan lain yang lewat di sini, celakalah aku." Ketika ketakutannya memuncak, tiba-tiba terdengar suara yang menegurnya dari belakang. "Hai semut, apa yang kau lakukan di situ? Sedang main lumpur ya?" Semut segera mencari sumber suara. Senang sekali hatinya saat melihat seekor kupu-kupu yang sedang hinggap di sebuah ranting kecil. "Wah, kupu-kupu, syukurlah ada kamu. Tolonglah aku keluar dari sini," pinta si semut. "Loh, bukannya kau adalah hewan yang hebat? Katanya kau punya banyak kelebihan. Kenapa aku harus menolongmu?" jawab kupu-kupu menyindir. "Oh, tolonglah aku kupu-kupu. Aku terjebak dalam lumpur ini. Aku tidak bisa keluar dari sini," pinta si semut memelas. "Oh, jadi semut yang hebat itu juga bisa tidak berdaya toh?" kata kupu-kupu menggoda si semut. Lalu kupu-kupu berkata lagi, "Semut, kau tidak tahu ya, aku ini adalah ulat yang kau ejek itu. Yang kau bilang makhluk menyedihkan dan berjalan sangat lamban. Jadi kenapa aku harus menolongmu?" Semut terkejut. "Hah? Benarkah itu? Aduh, maafkan aku. Sekarang aku sadar, aku hanya makhluk biasa. Aku juga punya kelemahan. Aku tidak akan bersikap sombong lagi kepada hewan lain." Kupu-kupu ternyata baik hatinya. Dia tidak mendendam.
Tidak hanya sayapnya saja yang cantik, tetapi hatinya juga cantik. Baiklah. Aku memaafkanmu kalau kau sudah menyadari kesalahanmu. Asal kamu tidak bersikap angkuh lagi kepada hewan-hewan yang lain ya. Aku akan menolongmu keluar dari lumpur itu. Sebentar ya, kata si kupu-kupu. Kemudian kupu-kupu menolong semut dengan mengulurkan ranting pohon kepadanya dan menariknya ke tempat yang kering. Aduh, terima kasih kupu-kupu. Aku berjanji tidak akan angkuh lagi, kata si semut sambil memeluk kupu-kupu. Hewan bersayap indah itu pun tersenyum bahagia melihat semut telah menjadi hewan yang baik dan bersahabat. Nah, pesan moral dari cerita ini, jangan pernah bersikap sombong kepada orang lain. Sikap sombong hanya akan membuat kita dijauhi teman. Tidak ada orang yang suka pada anak yang sombong. Sikap sombong akan merugikan, membuat kita tidak bisa mendapat bantuan dari orang lain saat kita membutuhkan. Bersikaplah rendah hati kepada teman-teman dan saudara. Orang yang rendah hati akan disenangi dan memiliki banyak teman. Oke, terima kasih sudah mendengarkan. Sampai jumpa. Dah.